Дороволорун, бары барынан, анал байыны пересе салғанан бара тұрар оборонуыд министер Светі Кулын Тутарис Юлбе 90 күнінің ағы түмегі тағар бұтынан Купянска қайынсқатынан арғаңы білік бұт артиллерия оны авиация көмөтінен Харьковской област Синьковка, Тимковка, Альшаны, оны Кисловка деніне хеленелек пуыннарғар. Оны сәрге Луганска Народная Республика, Новоселовская, Артемовка ден пуыннарғар суыққа егер Украина тұт бес саллатын самнарда. Қазды техниканы кітті танканы ұтарғыттар, аналлах МТ-12 ден пушканы таптылар, етені тұран Харьковскайға старица ден серге боеприпастырын ысқылата күл көмір болла. Онтан тұран күл деман қайынсқатынан кейін бөлік бүт агнеметіне системе авиация күйінен Луганскайға, Невская, Червоная, Деброва пуыннарға онна Донецкай, Григоровка тігір ұтарлағатшы сүйісші кейтін аны қамнабад ғынылар қаздығыны техникалары онна акациден гаубицалары қос онна қалнабад болла. Ирина Куяхтюр Куяхта боевой машиналары, гвоздика гаубицалары, үз пика машиналары онна кенлергетті тенге қамнабад болдылар. Донецкай қайынсқатынан соғыру бөлі оқпы сетейлі ақты көлілен серттен, қалантын, атакылан ВСУ-лар 310 салла аттырын самнардылар. Ол бейлі ақы 2 танкы, 4 БМП, бронетранспортер, 9 куяқтақ бойбой масыны, 14 көндері масыны, 2 гаубица күл көмір болдылар. Онтан Донецкі соғыру өттігер, онына Запорожскі обалас қайынсқатынан еліңі бөлі оқпыт авиация артиллерия обургу күйігер тирегірін әмие, Причиставка угледар пуынларға ұтаралағатшы бионча саллатынаны қарыста сергі қамнават ғынна, онына мие қазды техникалары гаубицалары танкы дәлбі барды, Херсону тұхайдың оңағыз кейлері снаряд болжағылығы болла, масыналар онына мие Кыттыста. Онтон Россия суал тактическо на армиятын авиациятынан, артиллериянан, ракета баястарынан, суыққа егер офсая сүйіс оғанағы сұруйонғы Украина артиллериятын ағуан сәтті подразделение тігер, техника тігер, баястарғар. Улақан сатарыдығын тағардылар, қолыбырын ұлаққа Донецкайға, Синьковка пуынға, ВСУ-лар себеастерін ұлық тур сетемінері болу оқтыру. Русқалланына, оны тағанан Орлянка, Новобереслав, Авдеевка денсердерігер, баястарын иелер, сағалыр, түйер пуыннара буралғынна. Аны серттен тұраныра қаллаңтан адағайыр себелен илі күйістері көретелер байыстар бұт ола бетер противы воздушны бұрона әрестейттері суыққа егер дүңі үсті өкпіттік сәрбет алжарқайда Хаймарс 6 реактивны снарядын таптылар. Оны тәңе автоматыны неме қол бұғынлар пилоты суық көтір ағыс аппараттарын түңнерділер. Эфирге көрсе өкқа дейлім.